banget mama. Wah, kemana nih? Kok naik ya? Ntar tak cek dulu. Sampai gini datar mah. Kita di dalam hutan guys, dalam hutan menuju ke Curug Halimun. Aduh, dia nanjak ya. Jauh nggak ya? Tuh guys. Setapak demi setapak, lama-lama nyampe kita. Salli ala Sayyidina Muhammad. Ini udah dekat guys. Nah, sudah ada suara orang. Iya, memang nggak tinggi kok. Nah, cuma kayak gitu. Oh guys, Curug Halimun, Curug Pendek. Pegang ini. Coba di depan. Yuk.
Mana mah? Oh, enggak. Ya. Coba lu bu, ini bu. Tuh. Maaf ya mas. Iya bu, gak apa-apa. Maaf banget. Kalau lu masih muda mah 5. Makasih Mas ya. Iya. Ayo bu, mas. Ya. Udah. Alhamdulillah. Sampai juga guys. Alhamdulillah. Sampai juga guys. Tuh curug letik. Ya mah. Curug letik. Curugnya curug letik. Tapi senang senang. olahraga. Alhamdulillah. Foto lah foto. Itu binatang apa ya guys? Binatang apa kayak itu? Ini air. Hah? Main air. Di sana. Airnya dingin airnya.
Enggak? Kayak gitu ini. Video. Duluan ya. Mas, ayo. Assalamualaikum. Gimana mah? Capek nggak? Oh ya, tapi senang. Seneng. Bobogohan guys berdua. Ya, sampai anak-anak marah. Tadi disuruh pulang sama Kansa. Ya, kita naik pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, untuk para orang tua, kalau jalan di jalan berbatu, hati-hati menapakkan kakinya, karena batu itu kan tidak rata, jadi rawan untuk keseleo. Dia harus ekstra hati-hati, pelan-pelan. Pelan-pelan aja, gak usah cepat-cepat. Setapak demi setapak, yang penting sampai. Ya, cari batu yang datar, baru kita pijakkan kaki. Zaman muda masih oke, karena kakinya masih kuat. Kalau sudah sepuh seperti saya ini, bukan sepuh deng, sudah dewasa. Sudah dewasa, bukan sudah lalu, sudah dewasa, sudah berpengalaman. Jadi harus hati-hati dalam menempuh jalan hidup, jangan menempuh jalan hidup. Alhamdulillah. Terima kasih ya Allah, saya masih diberi kekuatan, diberi kesehatan untuk bisa jalan-jalan, menikmati ciptaanmu ya Allah. Ciptaan Allah Maha Besar yang sungguh sangat sempurna. Alhamdulillah guys. Tuh, Sampai lagi. tenda kita. Iya, Tenda kita nih. sendiri. Di atas. Alhamdulillah segar. Udaranya segar. Bagaimana Ibu? Olahraga ya. Nggak apa-apa. Yuk jalan lagi. Sampai gerbang nih. Sampai di gerbang Curug Halimun. Alhamdulillah. Ya. Ibu takut lewat bawah, lewat atas saja.
Yang baru pasti.